Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi Burma boina ana sei kit u hitin, Burma boina hi asang cheh cheh in, chule bomb le thal a kona hita chu protest bol ho sepai hon ana nojah uve ti jong chu phat masa a chu ina sei tauvin. Tu chunga hi UN a kona thulhut kimu dungjuiyin tuchan a hi mi 18 athi tan, chule mi 100 val lang hi mat in aum tai ti jong chu UN a kona thulhut akimu in, hiche lah a hi journalist le teacher, chule milham ho hi numei pasal hita chu amat khah khah u hi, hita chu amat uva jail a akhum jing u ahin, mun chom chom a jong hi kiphinna ana chelha jingin, khopi jat chom chom a kiphinna ana chelha jing ahin, hiche lai lah a hi Mandalay boina hi asang pen e tia jong chu thulhut akimu in, ajeh chu hiche Mandalay a sepai ho cha dan hi aval dehset e tia chu mipi hon ana sei uva, chule athi lah a jong hi Mandalay a mithi hi tampen a kisei ahin, group chom chom in jong hita hi kiphinna ahin bol pan tauvin, Burma jong hi ei India gam tobanga hi jat chom chom, hou jat chom chom umna ahin, hou jat chom chom jong hin kiphinna jat chom chom nei a hita chu mun chom chom a hi kiphinna anei u ahin, tua vang hi doctor hihen lang, musician hihen lang, government service hijongle amaho jong hin hita chu group chom chom asem uva kiphinna jat chom chom jong anei kit uve tia jong chu thuso chun ana sei kit in, sepai khenkhat in jong hita chu keihon thal kachoi u hi gam le nam venbitna dinga kachoi u ahin, ahinla kagam kami ima suse lou ho thana dingin vang keihon hiche thal choi kahi pouve tia hi athal u dalha a, ana tohnauva kona hita chu surrender kibol uva anga jong hi tampi aum tai ti jong chu thulhutna a kona kimu ahin, thuso in asei be kitna a chu sepai ho hin civil ho, civil mi ho hi sniper kithem chuhna pouva jong amang tauve tia jong chu hichea sepai a kona hung hai ho chun ana sei kit uvin, sepai ho hin mipi ho hi kiphinna nga tauvin tia chu phat masa langa chu warning jong ana pe u ahin, ahinla mipi ho hin tuchung kiphinna hi akimolso tokah in kinga ponte tia chu pan ana lah be be uvin ahile, tuchunga hi sepai ho hin mipi ho hi lungsetna beihel a hita chu bomb le thal mangcha a hi ana nojah jiu ahin, protest bolna mun chom chom a jong hi hita chu thakhat na hi lut uva bomb le thal mangcha a hi mipi ho ana deljah jiu ahin, hiche lai lah a hi mithi jong hita chu pun be be ahi ti jong chu iga het thei ding uva kahin sei in tin, sepai ho cha dan hi mipi hon avet uva ahile adeilou phat uva tua hi mipi ho hin lukhuh ho kikhuh a, aban le lukhuh ti chu thal in bullet proof ho vel, sepai hon akikhuh ho tobang khu kikhuh a, chule sepai hon kidalna dinga asem ho hiche ho tobang jong khu amaho hin, amaho le amahon kisem thuva, hita chu kidalna ho mangcha, lukhuh ho mangcha a chu protest hi kiphinna hi bol jing nalai uve ti jong chu iga het thei ding uva kahin sei hin tin, hichea mipi ho hin asei be nauva chu military rule a umna hi kum sotpi ahitan, hiche kichim mong mong ahitan, hijeh a chu tuchunga kiphinna a hi democracy akimu tokah in kinga taponte tia chu hiche protest bol ho khat in aseina a chu hiti chun asei ahin, tuni 1st March 2021 a chu court na Aung San Suu Kyi jong hi ahin pui uvin, ama hi a ukil pan aseina a chu adamin, imacha atipoi tia chu aseiyin, aban le hiche kiphinna sunga hi ama mel kimuna hi tu chunga hi amasapen ahi nalai je tia jong chu ana sei kit in, hiche hi court na hi ipi ipi thu tan uva ahilouleh ipi thulhuhna nei u ham ti vang hi thuchet het ahi naipon, UN in hitia hi mipi athi be be jinga, mipi kiphinna hi asan deu deu jing phatna hi UN in Burma koma hi, Burma government koma hi, hitia chu gihna neiya, hiche tobanga hi nabol jing uva ahile, thil hi hung dih theilou ding ahi tia hi gihna nanei uvin ahile, tunia chu news a kimu dungjuiyin Asia in meeting nei kit ding tia chu kihoulhahna nei uvin jing, 2nd March 2021 ni khule, hiche ASEAN ho hin, ASEAN lamkai ho hin meeting anei kit diu ahin, hiche meeting aneinauva hi ipi thu sei diu ahilouleh ipi langa thulhuhna anei diu ham ti vang chu het ahi naipon, hiche hi thaini lang le vang athu jong hi ihin sei kit diu ahin, hiche chu update nahet jing nom ahile, hiche channel hi ana ve le chun aban ban cha hitia chu ihin sei kit diu ahin, tuni Burma boina a halkhat iga sei thei u. Hiche chan chu hintin, itiham khat na thuthah ahung um ahile, hitia chu hiche channel a hi aban ban a eipao a hitia chu ihin sei kit diu ahi ti jong chu kaga sei nom kit hintin, hiche chan chu tuni Burma boina iga sei thei u hitan ti kakipah e.